ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Amin Musa ndi mzangayo Tauson Kamalata kumapoyamba nayi mitu yake. Basi ziwiri zomwe zanyamula Malawi kuchokera mdziko la South Africa zikuyembekezeka kufika mdziko muno mawa lachiwiri. Makamaka mawa lolemba. Bungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission lati ndondomeko yopereka kalata zosonyeza chidwi chopikisana nawo pa chisankho chapadera ichitika lachiwiri likubwerali. Ndipo kampani zomwe zimapereka njira za luso la makono lochita malonda azipempha kuti zipitse patsogolo ntchitoyi kamba kuti zingathandize kukweza chuma cha dziko lino. Munkhani yathu yoyamba, basi ziwiri zomwe zanyamula Malawi kuchokera mdziko la South Africa kubwera kuno kumudzi zikuyembekezeka kufika kuno mawa lolemba. Malingana ndi chikalata chomwe adulutsa kunduna zoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena, basi izi zanyamula Amalawi 150 ndipo anyamuka dzulo loweruka kuchokera mzinda wa Western Cape ku South Africa. Undunawo wati anthuwa akuyembekezeka kulowa mdziko muno kudzera pa chipata cha Mwanza ndipo afika pa bwalo la zamasewero la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre kumwe akachokere kupita madera awo osiyanasiyana. Pakadali pano boma kudzera kundunawo mogwirizana ndi nthambi zina za boma lati ndilodzipereka kuonetsetsa kuti Amalawi onse omwe akufuna kubwerera kuno kumudzi athandizidwe komanso alandire chitetezo choyenera. Mfumu ya mzinda wa Blantyre Isaac Jomo Osman yapempha mabungwe osiyanasiyana mdziko muno kuti azilimbikitsa thanzi la malingaliro angwiro a abambo pofuna kuchepetsa chiwerengero cha amuna omwe akudzipha. Osman anena izi ku Blantyre pa kampeni yolimbikitsa anthu kudziwa thanzi la malingaliro angwiro yomwe bungwe la Sorry I'm Not Sorry linakonza. Nixon Malemya olemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Romeo Umali. Osman anati kulimbikitsa thanzi la malingaliro angwiro kwa abambo ndikofunika kwambiri chifukwa abambo ambiri akupitirira kuvutika mwakachetechete kamba ka miyambo yosiyanasiyana imene imawalepheretsa kufuna thandizo akakumana ndi mavuto. Izi zizofunikira andisasire pompa ainike apitirize. Chinthu chinanso nanena kuti pali zinthu zingapo zomwe zikumathandizira kuti zinthu zichitika. Mwachisanzo kumapezeka zoti mwina azimayi amati wapangira nkhazi azibambo koma palibe china chonse chomwe chimachitika. Koma mwina abambo akapangira azimayi zimaonekera kwambiri. Kumaoneka kuti azimayi okha ndomwe ndi ufulu kwambiri posa azimayi. Pomwe ine ndimakhala odabwa kuti pompo anthu amanena kuti masiku ano mamuna ndi mkazi ndi mamuna azigawana udindo. Now pogawana udindo pokapa mabwerapo koma pakabwera zinthu zikachitika amati yayi amuna awa ndi amphamvu kwambiri kuposa amayi. Oyang'anira bungwe la Sorry I'm Not Sorry mchigawo chakumwera a Charles Donasiano anati bungweli linakonza kampeni imeneyi chifukwa chakuchuluka kwa amuna amene akumadzipha. Mavuto ambiri amene akupezeka pakati pa azibambo amu bongo pamene akuti asakhale malingaliro angwiro ndionera kuti mavuto asachuma ndi amene kwa kankhala ambiri azibambo ambiri kuti azipezeka kuti mavuto amene azikhalapo. Chuma chikuvuta kwambiri kuti apeze ndalama anthu akuvutika ndi amapezeka kuti agwera ndithu mu zinthu ngati betting kuti mwina apeze ndalama zimene zimapangisa kuti akhale ngati chizoloweso pano kuti ndizipanga bet tsiku ndi tsiku. Komanso maubwenzi osiyanasiyana ka mabanja mavuto amabanja amene akupangisa azibambo kuti azikhala malingaliro osakhala abwino. Uthenga wathu ndionera kuti mwezi uno wa June pamene tikumbukira malingaliro angwiro azibambo tiye titseguke azibambo tibwere tikakhale mavuto timwankhule wina wake timasuke tichose nkhawa zonse tisaziphe. Olankhula pamwambowu mkulu wa chipatala cha Zombamento Rafael Biringo anati ngakhale kuti chiwerengero cha odwala tsopano amene akulowa mchipatala chawo chikuchepa, chiwerengero cha anthu amene akubwereranso kudzalandira chithandizo. Tinene kuti zinthu zikuyenda bwino nkhani yoyang'anira odwala athu chifukwa choyena kuti tamba kuonano kuti nambala ya anthu amene tikuwatulusa ndi amene tikuwapanga adimiti tikumakhala kuti namba ije ikutsika. Chaka chatha taona kuti tapanga adimiti anthu pafupi 2026 koma out of that 1600 something anali azibambo 505 ndi azimayi
komanso tapanga discharge anthu almost 1025 komano obwereranso kawiri muodi anali 1094 meaning kuti namba ikukula. kampeni yolimbikitsa kudziwa za thanzi la malingaliro angwiroyi inayamba ndi ulendo umene unachokera pa Blantyre Clock Tower kupita ku Njamba Freedom Park. mwambowu unali mbali ya zochitika za mwezi wodziwitsa anthu za thanzi la malingaliro angwiro a abambo umene amaukumbukira pa dziko lonse mu mwezi wa June. Bungwe la Malawi Enterprise Development Fund MEDEF lati litaya zipangizo zonongeka za ulimi zomwe zili mnyumba zake zosungira zinthu posachedwapa. Mkulu wa MEDEF Kaisi Sadala wayankhula izi m'boma la Chikwawa atakumana ndi anthu amene akonzeka kupindula ndi ngongole zosiyanasiyana zomwe bungweli limapereka ku magulu osiyanasiyana. Zambiri mu ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Romeo Umali. Asadala auza olemba nkhani ku Chikwawa kuti katunduyi ndi wa ndalama za nkhaninkhani komiti ya nyumba ya malamulo itawalula kutaya wina mwa katunduyu. Malinga ndi Kaisi Sadala, katundu wina atayidwa ndipo wina agulitsidwa akamaliza kuchita kafukufuku. Nkhani ya zipangizo za ulimi zimene zili m'madera osiyanasiyana zoti zikuonongeka ni nkhani yoti Malawi aliyense pano akuidziwa. Tidapita ku parliament adatitana titasala pang'ono kuti tigulitse zinthu zimenezozo komwe anaona kuti tisagulitse msanga chifukwa chonena kuti amafuna kuti ochita zakafukufuku ma-auditors amene pachizungu amati forensic auditors ayambe kaye apita nkupanga ripoti la katundu ameneyo tisanamugulitse. Panopa ndi okondwa kufotokoza kuti akafukufuku paja a forensic audit atulusano ripoti lawo lofotokoza za katundu amenewo. Ndipo panopa chili kwa ife sipano kati management kuti tingathe kugulitsa katundu ameneyo kumonongeratu kumene amene ali wowonongekayo. Koma malinga naso ni malamulo a procurement pakufunikabe kuti tisankhe gulu la anthu loti lipiteso kukayendera zinthu zimenezo kumene zilizo ncholinga chone kuti akathe kusanthula nkuziona kuti zimene zili zabwino kuti titha kugulitsa kwa anthu ndi ziti. Phungu wa dera la Chikwawa Central West a George Koma apempha anthu amene apeze mwayi wa ngongole za MEDEF kuti akumbukire kubweza ndi cholinga chakuti anthu ena ambiri mderali apindule mokwanira ndi ngongolezi. Ndikufuna kwambiri chifukwa ndalama izi ndi public finance, ndi ndalama za boma za dziko komanso za anthu. Ndingati ndalama izo za Malawi sitingakutenga ndikudya. Tiona ndalama zazibwezi chonga kuti ngongole ndalama zikapita ku boma, zikabweza ku boma likhoza kugula mankhwala opita mzipatala, kulipira ntchito, kumanga mabridge, kumanga masukulu, ndalama zake ndi zomwezi. Ndiye ife tikati ngongole zija tizizo ndalama izo si zathu koma ndalama izo za boma, za dziko, za anthu. Tikabweza zisanzo dziko linopanga zinthu zina. Bungwe la MEDEF limene kale limadziwika ngati National Economic Empowerment Fund ndi kampani ya boma imene imapereka ngongole kwa magulu osiyanasiyana kuphatikizapo amayi, achinyamata komanso anthu antchito za malonda ang'onoang'ono. Bungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission lalengeza kuti ndondomeko yopereka zikalata zosonyeza chidwi chopikisana nawo pa chisankho chapadera chomwe chichitika lachiwiri sabatayi. Mu chikalata chomwe bungwe lilatulutsa, mkulu wofalitsa nkhani ku MEC Asangwani Mwafulirwa wati onse omwe akufuna kupikisana nawo pa chisankhochi chomwe chichitike pa 30 June ku Balaka ndi ku Lilongwe akuyenera kukhala atatenga ziphaso zawo kufika lolemba. Mwafulirwa ati bungweli likuyembekezeka kulandira zikalata kuchokera kwa onse amene asonyeza chidwi chopikisana nawo pa chisankhocho chapaderachi lachiwiri malo omwe akhazikitsa madera omwe akhuzidwa ndi chisankhochi. Mabungwe omwe amathandiza pa chitukuko ayamikira anthu akumpoto kwa mboma la Mzimba kamba kuchita bwino pa nkhani yotenga mbali pa chitukuko kudzera mu ndondomeko ya ku liwu la Mzika. Poyankhula pa msonkhano ku Bwengu, mbomali mkulu oyendetsa ntchito ku bungwe la World Vision Malawi a Charles Chimombo anati mwachitsanzo ndondomekoyi yathandiza kuti anthu mderalo apeze madzi aukhondo. Musase Cheyo walemba ripoti ili. Ndondomeko ya liwu la Mzika imakhala kuunikira anthu za maufulu awo, kuona zinthu zofunikira pa moyo wawo ndi kukambirana ndi adindo pakapezedwe ka zomwe anthu akufuna komanso kutenga mbali posamala zitukuko mwazina. Mkulu woyendetsa ntchito ku bungwe la World Vision Malawi a Charles Chimombo anati kudzera mndondomekoyi
zinthu zikusintha mdera la Inkosi Jalavikuwa kumpoto kwa boma la Mzimba. Kunoko liulanzika lachita zinthu zambiri chifukwa chonena kuti kunoko tinaonetsa kuti madzi ndiokwanira ndithu ndi kunoko madzi akuoneka kuti akuchita bwino. Ana ambiri kunoko akuyeserapo ndithu kuchokera mabanja amene ali ochita bwino chifukwa kuti mabanja awo anaphunzitsidwa mmene angasamalire ana awo. Komanso takwanisa kuchita raise awareness kuthandiza anthu kuti aziziwa mavuto, kuchita raise mavuto awo ndi kutenga mavuto kupita nawo koyenerera. Monga mmene mwaonera msonkhano unali wapamwamba kwambiri, koma msonkhano umene wapangidwa chifukwa cha initiative ya liulanzika. Pa zokambiranazi anthu mderali anakambanso za mavuto ena omwe akukhuza maphunziro ndi ntchito za umoyo mderalo. Imodzi mwa mafumu mderali GVH Mhyawa Hara anati ogwira ntchito mzipatala ndi sukulu za mderali ndi ochepa kuonjezera pa kusowa zipangizo zoyenera. Pakadali pano Amese Gambi aku konsolo ya Mberwa anati ambiri mwa mavutowa alikale pa mndandanda woti akonzedwe kudzera ku thumba la CDF. Mene zina mwa izo zimene atchula papa ndi zomwe ziti zithandizidwe kale ndi ndalama zomwe boma lapereka za CDF. So zakhanga kuti takamba nkhani imodzi kawiri. Msonkhanowu unabweretsa pamodzi anthu amdera ogwira ntchito za boma, mafumu komanso mabungwe omwe amathandiza pa chitukuko. Musase Cheyo, MBC Mzimba. Kumbukirani kuti nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC ndipo tiyeni tionenso mitu yake. Basi ziwiri zomwe zanyamula Malawi kuchokera mdziko la South Africa zikuyembekezeka kufika mdziko muno mawa lolemba. Bungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission lati ndondomeko yopereka kalata zosonyeza chidwi chopikisana nawo pa chisankho chapadera ichitika lachiwiri likubwerali. Ndipo kampani zomwe zimapereka njira za luso la makono lochita malonda azipempha kuti zipititse patsogolo ntchitozi kamba kuti zingathandize kukweza chuma cha dziko lino. Malawi National Examinations Board MANEB akukumbutsa ophunzira onse omwe akulemba mayeso awo a Primary School Living Certificate of Education PSLCE, Junior Certificate of Education JCE, komanso Malawi School Certificate of Education MSCE kuti adzaloledwa kulowa mchipinda cholemba mayeso pokhapokha ataonetsa ID ya MANEB yomwe ili ndi nkhope yawo pofuna kupewa chinyengo. Ndi udindo wa olembetsa mayeso kuonetsetsa kuti ndondomeko zonse zoyenerera polembetsa mayeso zikutsatidwa. Zina mwa izo ndikuonetsetsa kuti ophunzira aliyense yemwe walemba mayeso wasayinira mu attendance register, komanso mapepala onse olembapo mayeso atsekeredwa mu mapepala ake oyenerera ophunzira asanatuluke mchipinda cha mayeso. Ophunzira ndi masukulu akukumbutsidwa kuti mchitidwe wa chinyengo komanso kubera mayeso ndi mlandu, ndipo aliyense opezeka kuchita izi adzalandira chilango. MANEB akulimbikitsa Malawi onse akufuna kwabwino kuti atengepo gawo poonetsetsa kuti mayeso alembedwa opanda chinyengo. Tenganipo mbali poneneza mchitidwe uliwonse wa chinyengo nthawi ya mayeso ku polisi yomwe muli nayo pafupi, kapena imbani foni ku nambala yaulere ya MANEB pa 363 kudzera pa network ya TNM. Tetezani mayeso, tetezani tsogolo lanu. Takulandiraninso ndipo popitirani nkhani zathu. Unduna wa mafakitale malonda ndi zokopa alendo walimbikitsa anthu ochita malonda kuti alimbikitse ntchito za mafakitale kamba kuti ndi imodzi mwa njira zofunika kwambiri zopititsira chuma cha dziko lino patsogolo komanso kuchulukitsa katundu otumizidwa kunja kwa dziko lino mogwirizana ndi masomphenya a chitukuko a Malawi 2063. Wachiwiri kwa nduna mu ndunawo Edgar Tembo ayankhula izi pamwambo opereka mphoto kwa makampani osiyanasiyana omwe anakonza a Product Magazine mu mzinda wa Lilongwe. McDonald Chiwayola walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Foster Maulidi.
Polankhula pamwambo mu mzinda wa Lilongwe wachiwiri kwa nduna ya mafakitale, malonda ndi zokopa alendo a Edgar Tembo anati boma lakhazikitsa ndondomeko ndi mapulogalamu osiyanasiyana omwe akufuna kupititsa patsogolo ntchito za mafakitale ndi malonda m'dziko muno, komanso kuti dziko la Malawi lidzitumiza katundu wochuluka ku misika yakunja. Atembo anati pomwe dziko la Malawi lalimbikitsa ntchito yopanga katundu wosiyanasiyana zithandiza kubweretsa m'dziko muno ndalama za mayiko akunja komanso kupereka mwayi wa ntchito kwa Malawi ambiri. President wathu Professor Arthur Peter Mutharika ndionena kuti dziko lino likhale dziko loti litha kupanga katundu wosiyanasiyana ngumatumiza ku mayiko akunja kupeza ndalama ija timati forex izibwera m'dziko muno, ndiponso likhale dziko lonena kuti katundu wambiri amene akupangidwa Malawi muno akhale katundu woyenera, katundu amene Amalawi akufuna, so that Amalawiwo asiye kuyitsanisa katundu wakunja koma azidalira katundu wopangidwa muno. Chifukwa choti tikatero ndiye kuti titha kusunga ndalama yathu yakunja ichamati forex. So tufuna tilimbikitsa zathu amene apanga katundu osiyanasiyana kuti apitirize ndipo aonjezere mphamvu kuti tifike level imene masomphenya a president ndi masomphenya a boma tikufuna kuti tifike mulingo umenewo. Mwambowu unasonkhanitsa anthu ochita ntchito za ulimi, mafakitale komanso malonda osiyanasiyana. Mkulu wa National Product Magazine Arthur Chinyamula anati mphotozi zakonzedwa pofuna kulimbikitsa luso lopanga katundu wapamwamba. Achinyamula anati mwambowu umaperekanso mwayi ofanana kwa mabizinesi ang'onoang'ono, apakatikati ndi akuluakulu kuti aonetse mmene angathandizire chitukuko cha dziko lino. Ulendo uno tinafuna kupereka mwayi kwa makampani ang'onoang'ono omwe ndi ma SMEs, ma entrepreneurs, komanso tinayang'ana kwambiri makampani amene akuchita achinyamata, komanso makampani amene akupereka chidwi kwambiri kuzaulimi. Mudziwa dziko linolo tikuyenera tipeze njira zokuti forex isamativute kwambiri. Njira imodzi imene National Product ikulimbikitsa ndi kubweretsa poyera anthu amene akuchita ntchito zosiyanasiyana maka nkhani ya ulimi. Ndiye mukhoza kuona kuti inali yo balance bwinobwino, inali yoti achinyamata aso amapezekamo, azimayiso amapezekamo, zimene zikuonetsa ngati kuti Amalawi ochuluka tsopano ayika chidwi ku nkhani za ma industry kuchokera ku agriculture mpaka ku manufacturing. Makampani komanso anthu osiyanasiyana ochita malonda analandira mphotho chifukwa chogwira ntchito zawo mwaluso zomwe ndizofunika kwambiri popititsa patsogolo chitukuko cha chuma m'dziko muno komanso mayiko omwe ali pansi pa bungwe la SADC. Gulu la ochita malonda ogula ndi kugulitsa mbewu kwa ngona ku Lilongwe la Ngona Agro Dealers Association lati ndilokondwa pomwe bwalo la milandu lalikulu la Commercial Division ku Lilongwe lapereka chiletso kwa nzika za ku Burundi kubweretsa makontena ndi kumachita malonda mderali. Wapampando wa gululi a John Madi alankhula izi ku Lilongwe pa msonkhano wa atolankhani patadutsa masiku ochepa kuchokera pomwe bwalo la milandu linapereka chiletsochi. Amadi ati gulu lawo linakatenga chiletsochi ku bwalo la milandu kuti nzika za ku Burundi zisiye kubweretsa makontena onyamulira katundu ndi kumachitira malonda ogula ndi kugulitsa mtedza makamaka mosavomerezeka monga momwe gululi limachitira pokhala ndi zikalata zoyenera komanso kusunga mbewu mu makontena onyamulira katundu. Iwo ati ali ndi chiyembekezo kuti nzika za ku Burundi izi zitsata malamulo monga momwe bwalo la milandu lanenera. Ifeyo chimene tikufuna chonoti apolisi amene ali ngati malo enforcers atithandizire kuti chiletso chimene chabwerachi chigwire ntchito kuti anthuwo apange zimene khoti lanena. Nkhawa zathu kwambiri tinafotokoza kale kuti pa nthawi tinkalandidwa katundu poyamba sizidaonetse kuti uyu ndi Malawi ndi ndani, tinalandidwa tonse katundu. Mmene mabwezeredwa katundu chaka chino tabwezeretsedwa katundu uja anzathu abwezeretsedwa ifenso tabwezeretsedwa. Ndiye nkhawa nzona kuti kodi zinkhani imene tateta nkuisiya kutsogoloka kamadzalandanso katundu sadzalipezekanso mvuto lomwelo. For the past 3 years katundu athu anali ku area 30 limodzi ndi anzathu ma Burundi. Ndiye pano tabwezeredwa katundu nawonso akubweranso. Zimenezo zonde nkhawa zathu zimene ife tinali nazo kuti tikafikizane po kapita khoti kuti yayi apapa ndikuti zinthu zisizochitika bwino chifukwa boma
mene malamulo mene analili 2023 sitinamvenso kuti parliament anapita ndikukasinthanso malamulo aja kuti ayi panopo anthu awa ayeneranso kubwererano tsopano ayamba kupanga business. Chionetsero cha luso la makono la ntchito zosiyanasiyana cha 2026 ICT Expo chatha mu mzinda wa Lilongwe ndi pempho lopita ku kampani zomwe zimapereka njira za makono zochitira malonda kuti apititse patsogolo ntchitozi zomwe zingathandizire dziko lino kupititsa patsogolo chuma. Mkulu wa kampani ya Spark System Awais Lepiri ayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe potsatira makamaka potsiriza pa chionetserochi. Bridget Magawa walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi McDonald Chiwayula. Mkulu wa kampani ya Spark Systems Awais Lepiri apempha anthu amakampani ochita ntchito za luso la makono kuti apitirize kuonetsa khama lawo popeza mayankho a zinthu zosiyanasiyana zomwe zimafuna ukatswiri wa makompyuta ndipo zikhoza kumagulitsidwa kunja kwa dziko lino. Mawu awo Aphiri anati dziko la Malawi likupita chitsogolo kwambiri pa nkhani za ukadaulo wa intaneti ndipo potsatira izi ati kusinthaku kukulimbikitsa kwambiri chuma chomwe chimadza kamba ka njira za makonozi zomwe zili ndi kuthekera kubweretsa ndalama zambiri zakunja m'dziko muno. Aphiri anati mwachitsanzo dziko lino linapeza madola okwana 70 miliyoni chaka cha 2020 pafupifupi 121.5 billion kwacha ndipo pofika mchaka cha 2023 linapeza madola 154 miliyoni pafupifupi 267.5 billion kwacha kuchokera ku ntchito za luso la makono. Tikumanena pano pakuti ICT sector ndi number 2 tikamanena ma export ochoka ku Malawi ma services. Tikumakamba pa report achoka ku World Bank kamba za 154 million dollars. Si ndrama yayikulu ngamaona ma countries ena koma kwathu ndrama yambiri. Koma izi zitazipanga patoka. Pano pamu ndi ICT imene tikupanga patoka zinthu zikuoneka. Tina tikhale pansi ndi aboma tione kuti tapanga bwanji limodzi. Komanso ngati ku Spark takhala tikunena kuti timapanga za ma disaster recoveries. So munthu atapezeka kuti mwina wapangidwa mwina data yawo ija ayiwononga titha kumupangira recover. Mmodzi mwa anthu omwe anatenga nawo mbali pa chionetserochi a Dyson Milanzi ochokera ku kampani ya Move Secure anagwirizana ndi zomwe analankhula Aphiri. Milanzi ati kukula kwa njira za makono m'dziko muno zithandiza kukwaniritsa zolinga za chitukuko za Malawi 2063. Chionetserochi chomwe chatenga masiku awiri chinasonkhanitsa akatswiri a luso la makono komanso makampani osiyanasiyana ndipo cholinga chachikulu chinali kuona momwe dziko lino lingatengere ukadaulo wa makono ogwiritsa ntchito kompyuta kapena intaneti pothandiza kulimbikitsa chuma komanso kuteteza mabizinesi pa ntchito zawo za malonda. Akatswiri azakafukufuku okhudza mbiri ya zachikhalidwe ochokera ku America ali mdziko muno kusonkhanitsa mbiri yokhudza zolembalemba za luso zomwe zili miyala ya kumalo ochititsa chidwi a Chongoni Rock Art World Heritage kudedza. Iwo akufuna ayike pa internet ndi njira zina zosungira mauthenga mu njira zosungira luso la makono. Ntchitoyi yomwe akuyigwira pamodzi ndi nthambi yoona za malo osungira za mbiri makamaka mbiri ya dziko lino ndi yochititsa chidwi ya Department of Museums and Monuments akuti ithandiza kuti anthu pa dziko lonse adziwe za malowa komanso kuti mbiri ya malowa isungike mpaka muyaya. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Poyankhula pamwambo odziwitsa anthu osungulira malo ochititsa chidwi a Chongoni Rock Art World Heritage za ntchitoyi, mkulu woona za malo osungira mbiri ya zinthu zosiyanasiyana za mdziko muno komanso malo ochititsa chidwi a Potifa Kaliba ati ntchitoyi ithandiza kuti chilichonse chokhudza malowa chidziwike ku dziko lonse lapansi. Pakali panopo intaneti ndi njira yokhayo imene ingapangitse kunena kuti zinthu zimene zikuchitika kunoko ku Chongoni zidziwike pa dziko lonse lapansi. Potero anthu ambiri adziwa, anthu akadziwa zichitika ozitichitira ubwino chifukwa chonena kuti anthu ena amakhala ndi chidwi kuti tikaone kunena kuti kodi ku Chongoni kuli zinthu zotere. Akamabwera anthu aja amabweretsa ndalama. Mafumu a midzi yozungulira malo ochititsa chidwiwa monga Senior Group Ndawoza komanso a Group Village Headman Chiphazi akuti ayilandira mokondwa ntchitoyi. Imene tachilandira fachonena kuti Chongoni Forest imatithandiza pambiri ya akafula. Kotero kuti kubwera kwanu kumeneku tili kudziwa kuti kudera kwathu kuno kwa Chiphazi
tilandira chitukuko chine koko kabwera alendo akadziona zimene zija amabweranso kumudzukuno kudzionera magule amakolo athu ndipo potero amawasopanso magulu aja akamaonera zimenezi zimatithandizanso kuti pakhale uthenga ofotokozera mmene tingasamalire zolembedwa zimenezi. mtsogoleri wa bungwe la Global Digital Heritage lomwe likutsogolera ntchitoyi a Herbert Masha ati malo achongoni ali ndi mbiri yochititsa chidwi kwambiri ndipo nkofunika kuti mbiri isungidwe bwino pogwiritsa ntchito njira za luso la makono losungira mbiri pa intaneti. Malo achongoni Rock Art World Heritage anawakhazikitsa kukhala malo ochititsa chidwi pa dziko lonse lapansi mchaka cha 2006. Malowa ndi omwe anthu a mtundu wa akafula komanso achewa anakhalako zaka zoposera 2000 zapitazo. Ndi nkhani imeneyo tatsiriza nkhani zathu madzulo ano. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Amin Musa ndi nzangayo Tauson Kamalata, tikufunirani usiku wopambana. Mwasawani nonse madzulo ano yafika sompheja